Gwres yn cynyddu yma yng nghanolfan Gneifio Meirion erbyn hyn. Da ni yn y bencampwriaeth un ar un y ferch o Ffrainc, Elinor Resno ar 9 oen, Elgan Jones wrth 'i ochr hi ar 2, Mark Dyke, bachgen lleol ar 3, ar 4 o Fawddwy yn i'r piw ar y blaen o ran wyn ar hyn o bryd. 10 yn y fo allan o dwsin wedi cneifio John James o Benfyn Coch wedyn i mewn am 10 oen ar 5 ac ar 6. Gareth Hughes yn y pen draw na'n cael hwyl arni hefyd. Felly ar hyn o bryd mae Elgan Piw y bachgen lleol i mi yn Sir Feirionydd ar y blaen o ran cyflymdra o ddigon ac yn dal ati yn dda iawn. Gatho rhyw chydig o drafferth ar y dechrau. Mae'r wyn mae erbyn hyn wedi fod yn y corlanau Cefn yma yn dioddau ers dipyn ac mae'r gwres wedi cynyddu yn fanno hefyd. Maen nhw wedi cael eu tocio. Wedyn maen nhw wedi bod yn tîn roi yma na'n disgwyl i cyfle i gael eu cneifio. A dyma ni rwan. Un arall rownd y gwddw na fan hyn. Dyma fo ar y gair. Elgan Piw wedi hwn yn newid yr handpys. Mae gen o fo ddau fel pawb arall ar y safon yma o gystadlu. Yr adran hun ydi hwn wrth gwrs. Ac mi fydd y bechgyn yma yn cael y cyfle os ydyn nhw ddigon da, os ydyn nhw ddigon o fuddugoliaethau, Danny Belt yn yr adrannau hun i symud i'r agored. Ond mae yna banel, mae yna bwyllgor yn penderfynu, achos unwaith da chi'n yr agored, da chi ar safon fyd eang, ar blanet arall meddyn nhw wrth a dim pawb sy'n cael mynd yno. Llawer iawn o'r bechgyn yma ddim yn mynd dim pellach. Dim ond yr rhai gorau sydd yn cael mynd i'r agored. A dyma ni ar 4, un o'r heini am heddiw yn sicr yn i'r piw. Yn i'r piw yn fanna, mynd o dan y gesel gweithio na lawr o fo rwan i'r stodiau herion na tra mae Elgan Jones yma'n hyn yn cael ac yn ôl â ni yn neidio rwan o un llun i'r llall achos mae Elgan Piw yn denu'n sylw'r camera bob cyfle geitho achos fod y gymaint ar y blaen ar hyn o bryd ar yr oen diwethaf gen o fo agor allan yr goes gyntaf na cyn mynd fyny y gwddw. Mae o'n cael hwyl eithriadol arni yn ogystal â Mark Dyke fan hyn ar 11 ar 10 oen. 2 ydi hwn wedyn Elgan Jones yn tynnu oen arall allan ac yn dechrau agor y bol. Ond fe ydi hanes rhif 6 Gareth Hughes. Gareth Hughes bellach ar 12 oen hefyd. Edrych yn sydyn i lawr ar hes. Lle mae'r Frances wrthi ar 11 ar 10 chwarae teg. Elinor Resno ydi hi. Teulu Resno yn dod bob blwyddyn yn ffyddlon iawn yma i'r sioe fawr yn gwneud dipyn o sioe ohoni hefyd. Ond bachgen o Benfyn Coch ydi hwn, John James, da ni wedi mwynhau berfformiad o, ond yn i'r piw sydd yn mynd â hi ar un o bryd. Ydi declusrwydd o yn mynd i roed o ar y brig, tybed, dyna'r gwestiwn.